guys, welcome back to my YouTube channel. Bersama saya Vina Permata, Waris Guna Anak Abah. Jadi hari ini aku nak makeup look lagi, face painting lagi. Seperti biasa, tutorialnya hari ini aku nak buat laba-laba. Laba-laba yang merayap. Oke, tunggu video selengkapnya. Tonton sampai habis, oke? Seperti biasa, aku pakai BB cushion atau dilapisi dengan BB cushion terdahulu. Habis itu aku pakai bedak tabur. Pakai pensil alis. Jadi, pensil alis ini adalah pensil alis serbaguna yang sangat luar biasa. Yang sangat luar biasa. Jadi hari ini aku nak bahas tentang uwong yang galak ngambek hak uwong. Uwong yang nanyoke hak uwong. Uwong yang nyerobot hak uwong. Uwong yang seneng dengan hak uwong. Oi Sona, oi Maria, kalu hak uwong tu jangan kamu mbek, jangan kamu potong. Apalagi punyo uwong miskin. Kebanyakan ini, kebanyakan ado amanah dari uwong. Atau galak biasonyo tu caleg-caleg atau pemerintah. Nah, dikasih dari caleg atau pemerintah, dikasih 200. Kamu enjukke dengan uwong yang bersangkutan itu 100 ribu rupiah. Oi, mano utak kamu, itu tu punyo uwong saro. Malahan ado ininyo, apo namonyo, patokannyo. Ini untuk wong saro, ini untuk anak yatim, ini untuk wong cacat, ini untuk ibu hamil. Ado galo hitungannyo. Nah, gek kamu nguranginyo berkeladasan. Duit banyak, bantuan banyak. Musim corona ni banyak bantuan dari mano weh? Sembako lah, beras lah, mi, segalo macam. Kamu mbek sikok-sikok. Giliran telok yang sekilonyo 17 ikok, kamu kurangi sikok jadi 16. Lah wong 20, 20 ikok ngari kamu weh. Awak lah dapat dari wongnyo, dari calegnyo, dari pemerintahnyo. Lah dapat gaji, lah dapat. Masih kamu ambek punyo wong. Perut nak besak, macam itulah, makan garam bae. Giliran pemberkasan, kamu saro-saroke. Nak kamu lambat-lambatke. Giliran cair, kamu mbek haknyo. Mun wong tak katoke hebat, dengan masyarakat tak katoke hebat, melebihi pejabat. Awak penjilat. Awak bukan siapo-siapo. Oi Sona, yang nak kamu kasih makan tu anak kamu, bini kamu, atau laki kamu. Kalu dengan wong tuo, yo berarti wong tuo kamu. Itu tu duit haram. Eh? Tau dak, duit haram itu idak berkah, idak jadi darah daging. Tau dak? Pusing kan? Jangan nak banyak ni, doso derako. Ini banyak ya, sudah. Sikok uwong berapo? Kau ambek galo. Uji wong dusun, kau tu kedunioan, segalonyo nak kau, hartonyo nak kau, nak dapat namo kau. Awak punyo wong galo. Betul wong. Kalu tetuju samo wong yang berani ngadukan kau ke pemerintah, ke kades, atau ke atasannyo, ke lurah, ke camat, ke gubernur, wali kota, bupati, presiden, mati kau. Tamat karir kau, tamat. Jangan bangga igo, eh. Namonyo hidup kau tu berpangku tangan dengan wong lain. Berusaha dewek, weh. Nak kayo, berusaha, jangan ngambek harto wong. Jangan ngambek hak wong. Kau tu lebih kurang kejinyo samo cak maling. Ngerampas hak wong. Dak berkat hidup kau. Dak akan lemak hidup kau kalu cak ini terus. Tau dak? Dak akan lemak hidup kau. Tunggu bae. Tunggu bae saatnya yang tepat. Allah kasih pelajaran dengan kau. Biar tau mano hak kau, mano bukan. Ingat mati weh zaman sekarang ni. Jingok abe. Wong banyak mati mudo. Jingok abe sekarang ni. Tau-tau keno covid. Ujian itu tu. Mikir jugo salah kau di mano. Ngapo be kau? Jangan kena beduo weh. Mikir be hidup kau ngapo mak itu, mak itu tu lah dari dulu. Atau ngapo hidup kau dak maju-maju. Hak wong masih kau makan. Tau dak? Ini dia pola laba-laba, ya. Yang galak bala-bala. Sekarang kita cek kamu yang galak nyusahke gawe wong atau ngambek hak wong, berhentilah. Coba hak kamu diambek wong. Nak marah kan? Nah, itu pulo wong. Kalu diambek haknyo, pasti marah jugo. Tapi dio dak berani karena dio dak katik, apo namonyo, jabatan atau dak katik apo yang kamu punyo. Tapi kalu tetibon wong yang ado jabatan jugo, keluargonyo, dulurnyo, kamu tu lah yang saronyo, ye. Yo, berhentilah, oke? laba-labanya. Kita kasih mata. Kita kasih mata pencarian untuk laba-labanya. Agar jangan ngambek hak wong. Selesai, tinggal pakai lipstick deh. Kita nyesuaiin isinya. Udah kelar. Waktunya kita berubah, oke? Tuh. Tara, ini dia hasilnya. Mulai detailnya. Jadi pelajarannya untuk hari ini, jangan sekali-sekali kito galo-galo ngembek hak uwong. Jangan sekali-sekali kito ngembek apo yang punyo uwong. Punyo siapo bae, nah itu punyo tetanggo, punyo dulur, punyo anak, punyo laki, atau punyo bini, apolagi punyo wong tuo. Kecuali dio ngasih, lah sudah kito kasih ke dio, terus dio ngasih kito, berarti itu rezeki untuk kito. Ye, jangan sekali-sekali. Hidup kito di dunia cuma sekali bae. Jangan disia-siakan dengan hal yang ndak bermanfaat. Jangan disia-siakan hanya dengan kehidupan duniawi sesaat. Ye, ingat, Allah ada di mana-mana, malaikat ada di mana-mana. Oke, baiklah. Terima kasih udah play video ini dari awal sampai akhir, udah dengerke ngocehan aku yang insya Allah ambek manfaatnyo dan yang buruknyo dibuang jauh-jauh ye. Terima kasih banyak. Saya Sinar Permata Waris Kunana Abah pamit undur diri dan mengucapkan minal aidin wal faizin. Kami serta kru-kru yang bertugas mengucapkan terima kasih. Dadah, tunggu video-video selanjutnya. Oke, bye-bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.